Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 17 tarík, 4 mac, 2025. Aijja ei agilam boi onorá muúntun kessú zoruri hóbor loiyóre. Hás gorí añár Rohingya zatittún yíanottún 10 bosór, 11 bosór age fúna foittó de endilla kessú hóbor aijja onoráre hoó forer. Tóile ki hóbor héen hoilé yián ekkána gorí baade hoóir, ar fore zai hoiyúm de onoráre. Arkanor mazé kessú kessú maincór zoriya aijjó añára Rohingya ókkolottún dec sári dágo foredde, yián nanái fore zaiyóre hoóir. Age añárattú zennán dorhari fúna foredde hotá, yián fúni felo. Bangladecór mazé uggúa manúic hámic kom añára Rohingyallá hoór, ar duniyar mazé zedún mozolum ókkol asé, yáto musúlman ók, yáto oinno dórmo ola ók, zennúa Muhámmad Solim sáb, aññí yíanottún hámic kom dui tin bar gorí fúnaiyí héguar bidiyo ókkol. Onorá fura Rohingya zatiye fúinno de óibo. Tóile yó uggúaye Arkada noiya gorí ham goríbolla sar, fura duniyar mazé zedún mozolum zati ókkol asé, iínolla. Tóile ham yiánor mazé añárattún yar 10 bosór, 11 bosór age lóti sáñt diya foittó, héndilla zodi ke añára Rohingyar bútottún toiyari tákile héndilla zugazug gorí ítarar lói tuáñra góli faribá. Eén óile ki hoçé gólibou de, ki gorá foribóu de, yián onorá ekkán kilip fúnaiyum aññí, Bangla bácar mazé hoibóu. Kilippan fúni baade zetará buzó buzíba, nobuzó de íinoré aññí nize yó buzái diyum. Age onorá ei Solim sáfor torfóttun uggúa maincé ekkán kilip lamaiyé de, kilippan onorá fúni só. Fore zaiyóre aññí onoráre buzái diyum, ar Arkanor babote kessú hotá hoiyúm, age onorá yián fúni felo. ভাই, আমি এখন কথা বলতেছি মোহাম্মদ আসাদ আলী, আমাদের হিজবুত তাওহীদ আন্দোলনের ইমাম জনাব হুসাইন মোহাম্মদ সেলিমের অফিস থেকে বলতেছি। আপনি ওনাকে উদ্দেশ্য করে কথাগুলো বলছেন, তবে একটা বিষয় আপনাকে একটু আমি বলে রাখি, সেটা হচ্ছে, উনি আসলে মুসলিম জাতির মুক্তির জন্য উনি অনেক কিছুই উনি করতে চান। হ্যাঁ, সারা বিশ্বের মুসলিমরা আজকে নির্যাতিত, এই মুসলিমদেরকে উদ্ধার করার জন্য যে আদর্শ দরকার, যেই বাহিনী দরকার, হ্যাঁ, যে জাতি দরকার, সেটাই উনি কিন্তু তৈরি করতেছেন, গড়ে তুলতেছেন। একটা উম্মতে মোহাম্মদী জাতি, মোমেন জাতি উনি কিন্তু গড়ে তুলতেছেন। হ্যাঁ, তো এই জন্য উনার বক্তব্য মনোযোগ দিয়ে আপনারা শোনেন, আপনাদের রোহিঙ্গা ভাইদের মধ্যে প্রচার করেন এবং উনার সঙ্গে ঐক্যবদ্ধ হবার জন্য সবাইকে পরামর্শ দেন। আপনি নিজেও ঐক্যবদ্ধ হন। আপনি কোথায় আছেন এটা কোনো ব্যাপার না, পৃথিবীর যেখানেই থাকেন সেখান থেকেই আপনি হিজবুত তাওহীদে কিন্তু ঐক্যবদ্ধ হইতে পারবেন, ওনার সঙ্গে ঐক্যবদ্ধ হইতে পারবেন। ঐক্যবদ্ধ হয়ে ওনার দিক নির্দেশনা মোতাবেক, হ্যাঁ, ওনার নেতৃত্ব মোতাবেক, ওনার দিক নির্দেশনা মোতাবেক আপনারা যখন সংগ্রাম করবেন, আমরা সবাই মিলে যখন সংগ্রাম করব, তখন দেখবেন আমাদের কোনো শত্রু আর আমাদেরকে পরাজিত করতে পারবে না এবং আমরা সকল শত্রুর উপরে আমরা বিজয়ী হইতে পারবো। আল্লাহ আমাদেরকে বিজয় দিবেন, আল্লাহ আমাদেরকে সাহায্য করবেন। তো সেটার জন্য যেই হক আদর্শ দরকার, যে প্রকৃত ইসলামের আদর্শ দরকার, যে যোগ্য লিডারশিপ দরকার, ইমাম দরকার, নেতা দরকার, সেটা কিন্তু এখানে আল্লাহ পাঠিয়ে দিচ্ছেন। এখন ওনার সঙ্গে আপনারা ঐক্যবদ্ধ হওয়ার জন্য কাজ করেন, কথা বলেন, আপনাদের রোহিঙ্গা ভাইদের সাথে কথা বলেন। যারা যারা আপনারা ঐক্যবদ্ধ হইতে চান, আপনারা আমাকে জানাবেন, আমরা ইনশাআল্লাহ ঐক্যবদ্ধ হওয়ার ব্যবস্থা করে দিব। এরপরে আমরা ঐক্যবদ্ধ হয়ে প্রবাসে, ওই মালয়েশিয়াতেও কিন্তু আমাদের হিজবুত তাওহীদের ভাইরা আছে, সেখানে বাঙালি ভাইরা আছে, কোনো অসুবিধা নেই। আমরা বাঙালি রোহিঙ্গা কোনো পার্থক্য নাই, আমরা একসাথে এক ঐক্যবদ্ধভাবে আমরা সংগ্রাম করব। Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó, hás gorí añár Ruáingga bái boin beggúne Bangla sódu báca hotáre beci se buzé. Tobú aññí híntu kessú hotá hoói onoráre. Zennúa Muhámmod Solim saáb bóli hoór, Hézbut Touhíd hoiyóre uggúa dhai asé Bangladecór mazé, boóut dhoilla bodhoilla de híndilla dhai ókkol asé, héçe Hézbut Touhídor uggúa lidar ibá zimmadar. Zennúa Muhámmod Solim saáb héen hoór. Yó uggúa touhídor ham goré de héçe fúañti fúañti sára duniyar mazé zedún Islám dormo manoiya asé, iínolla uggúa ham goríbolla tará báfa sinta goijjé. E báfa sinta ibá yíanottún boóut bosór age gorón accíl, kintu ki tará etodin baade goijjé, alhamdulillah, becá beci cúkuriya. Duniyar mazé zedún ze dormo manibó manók, ar ze duniyar ze zagat tákibo tákuk, Onora zodi ke Hezbut Touhidor zimmadar ibá Sorin safor fúañti boiçókor mazé tarár mitingor hotá uddúa fúni, tuáñra zodi ke tarár loi ham goittó soór héen hoilé gorí faribá héen hoódde, aziya tará ki ham goríbo dé, yián onorá tó buzí faijjó. Yiáni aññí tuáñráre báñgiyóre hoói félai, mujahéd bonibolla. Hítara uggúa dhaái banaibó dé endilla, duniyar ze honó zagar mazé Islam dórmor ólar uore héndilla zulúm solibó dé zaga ekkánor mazé tarár hókum loiyóre, tarár komen loiyóre zaiyóre jihad gorá foribó héen gorí saádde. Beci behétori ham. Endilla ham añárattú beci bosór age gorá foittó. Aziya añárar musolmanor uore hondilla zulúm, duniyar ze kuno zaiba zo, zeçé zaiba zo, e musolmanor uore zulúm, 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 musolman ke dukkót. En kiyólla héen hoilé, añárattú uggúa endilla manúic no accíl. Endilla Muhammod Solimor dóil, héndilla sára duniyar musolmanolla baf óiya, fottí zaga zagattú uçá foribó, fottí decóttú uçá foribó, fottí koumottú uçá foribó. Baade añárar musolman hoóde Islam dórmo manúiya ibá cánti óibo dé no tákile, añárar héndilla komen dóiya no tákile, añára cánti no faiyúm. Tóile etará aró hoói aiccé, Malaysiar mazé etará Hezbut Touhidor manúic asé, tuáñra tarár loi boi faribá, ar zaga bozaga ze ze decót tákiba tákok, boi faribá, tuáñra goli faribá. Tará uggúa bajet goríbo, óite fare, bajet híbar mazé goli baccót kessú thiañ dilé yó dit fare, yián tarár torfóttu báñgiyóre no hoó. Kessú kessú añárar Ruáingga bái ende endilla tarár loi zugazug goijjé dé asé. Etará hoiyé dé mani, tará thaimor mazé tará héndilla boiçók goríbo dé thaimor mazé zai, tarár fúañti boi, hotábattára beggún fúni, baade tuáñrattú mone hoiyé héen goillé goli faribá. Óde óde duniyar mazé zendilla mujahéd ókkol raké héndilla honókkan tará nam no hoóir aññí, tará honókkan decór sófur loi, honókkan decór modot loiyóre tará óde training dibó, tará ham goráibo. Héndilla añára Ruáinggattú fottí ezzonottú golon sa, ó mor Ruáingga zati ókkol, tuáñra Bangladecór kemor mazé boótai boótai hái honó Arkanor mazé larái goitté no zor. Hík óile goró goi. Honódin añárar koumolla hazot aibó zendilla. Añárar yar Ruáingga, kessú kessú Ruáingga ókkol, héndilla Talibanot, héndilla boóut zaga bozaga mujahedor mazé añárar Ruáingga ókkol asé. Hotá hoóde fúno to. Aññí yó duwá uggúar ella abas fúnai dé asé. Tóile añárattún homaz kom, Arkanolla, Arkanor mazé asé dé dhooro Mogé mari félaibo en koi, ar RSO mari félaibo, folane mari félaibo, dosane mari félaibo en koi dhooro. ARSAr mazé no golor, zai híkka goijjé en goilé honódin añárar Ruáinggalla hazor mazé aibó. E Solim safor dóile héndilla añárar Ruáinggattú uçá foribó, fottí zatittú uçá foribó, duniyar Islam dórmo olalla báfibolla. Acá goró modde onoráre aññí hotá yián nan buzái faijjí, ze honókiye ze honó zagattú musolman óile óiye tuáñra zuk óiyeri tuáñra tarár mazé ham gorí faribá, héen goitté saiyí diriya. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Ehón aiyí Arkanor mazé. Arkanor mazé 17wán tounor mazé ehón añárar Ruáingga asé dé 5 lak ottú 6 lak. Eçé manúic tin kisímma manúic asé eçé. Tin kisímma manúic hondilla hondilla. Ek kisímma manúic añárar Arkan yián, añárar dec, añárar zibonor mazé Arkan yián eri no zaiyum, bolke añáráre mari félai faribó de, Mogé mari félok, ato Bormar militari mari félok, añárar hobor Arkanot de óibo de, añára Arkanot no zaiyum, héen koi kessú manúic táki goi. Ar dui lombor manúic, dui lombor zennin thiañ foicá nái, taráttu za accíl, tará Mogé hái félaiye, militari hái félaiye, dhoóñr fuain suain nái, honó kessú, honó dhoilla, tará meçi haçi hár, gasór fata hár, endilla kessú honó mikká zaigói no fari, ek kisímma manúic táki goi. Tóile tin lombor mazé zennin musolman Ruáingga namor hodún Mog bagi asé, tabbi añárar hotár mazé. Tin lombor manúic óilde iín. Tóile tarár lombor lasor mazé kiyólla hoói de faro no bái ain? Ehón Arkanor mazé 6 lak manúic iínoré zaladde 2000 anik, 3000 anik maincé. Zennin Mog bagi, Ruáingga namor Mog bagi asé, tará zendilla Mongdur mazé, Butidongor mazé, Ratidongor mazé, Cóprur mazé, Aikkafor mazé, ze honó zagar mazé asé, tabbi iín. Ruáinggare zulúm goríbar dañrá óilde tabbi. Tóile Mongdur mazé yó bec, Butidongor mazé aró bec, Butidongor mazé zennín ehón zulúm gorér, iín beggúne Arkan Armir háñs finda Mog bagi. Ehón zena oddón am ói giyé goi. Social mediar mazé hotá híin bar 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 hoité añártu gom nolage. Fottí eddin hotá hían añártu hoitó mone hoó. Ehónor mazé Butidongor elakar mazé zennín Ruáingga namor Mog bagi asé, etará añárar maa boinaindor uore oddón hamla gorér. Kessú kessú manúic, ehóntu 2 din age hodún manúic háñçalla ne Bangladec giyé goi deikkó né? Aññí nize bidiyór mazé deháiyi. Tóile social mediar mazé beci viral soillé. Eçé maiyafuain, morotfuain, bura, gura ekkuttúlote asé. Cót háñsa háñsi manúic. Mog bagi ókkole thiañ foicá di no fare, dui lombóror manúic ói diba. Thiañ foicá nai, gorib manúic honó mikká zaigói no fare, ki diba? Iínoré cúndor gorí therakor mazé bóri Mog bagiye Bangladec loi zai bará diyum bá héen koi, ki dhála uggúa hoilé óite dhálar mukor mazé félai diyé manúic ín. Toi ya hítararé añárar ARSAr báiyaindé loi bát faní hábai cúndor gorí rakí, tarár zaga mutabek taráre foóñsai diyé goi. Toi etarár torfóttu kessú kessú añárar Ruáingga báiyain zaiyóre hotá fusár goijjé dé, interview goijjé dé, héçe dahá giyé dé, iín social mediar mazé honó bidiyó gorí no dé, añáre mukká hoiyé dé, iín bidiyó no yó goré. Nizor izzotor ekkán mamala héen koi. Tóile eçé tarár muk zubani hísafe buzá giyé dé, zennín hórafi zena rep goré, eçé soñi táke dé, gódda hádde dé híin Ruáingga. Ó mor Ruáingga zati ókkol, iínoré Ruáingga hoiyóre añáráttu social mediar mazé hoité nizoré nize Ruáingga giya sinno zito dé corom lage. Tóile haró góror mazé haró zorfá cúndor, haró zorfá uggúa dhoóñre beratté óiye, haró mazé beçain nái, iín dahá dibou dé Ruáingga kafer ókkol asé dé, Ruáingga Mog hodún asé dé, etará. Tóile ze bóinainnottún hotá híin fusár goijjé, honó nizor hotá hoiyé dé no, ohón e thaimor mazé zennín Butidong townor mazé añárar Ruáingga maa bóinain asé, iín honíkka hári no faredde Ruáingga Mogottún. Óile to óil, noóile tor fuaré lagai diyum. ARSAr mazé asé bóli, bagi thaimor mazé asé bóli hoi. Endilla hoi hoiyóre beci dhoilla bodhoilla zulúm ókkol gorér. Baade yó ze manúic hodún ítara Bangladec zaibar cómot mazé héndilla uggúa báiye fotót mazé bidiyó gorí zenún muk zubani abas loiyé. Eçé asé duwá tinnúa murubbi ki hoiyé, ói añáráre Moge aní dhálar mukot félai diyé, intú de asé añárar ARSAr báiyaindé loi añáráre hána faní hába cúndor gorí añáráre zaga mutabek foóñsai diyé. Héen koiyóre tarár kessú muk zubani yó faiyé. Hotá híyan lópai Mog bagi ókkol aró tonnal ói giyé goi. Mani ARSA asé dé, hétara ARSAre tuaibólla saá, ARSAre lottoré faibó ítara. ARSA hoódde híin ki tará néki? Mog bagi néki? Militariye ítararé foddor fán gorí deccán di giyé goi, tará hoódde añára loiyé dé, kobza goijjé dé, híin ARSA no. ARSA ye hoóde uin mariyóre loi faribó dé, iínoré hoóde ARSA. Tóile étararé tuai failé tará kiyólla ARSA óil, yala taráre tuaibólla, ó ze dhála uggúa mukór mazé félai dilo manúic híinoré, zaga híinor mazé Mog bagi tuaitó giyé ARSAre. Fúniba, bec din no. Beci to ek din dui dinor bútore ARSAr báiyaindé Mogoré mari bicá félai héen koiba. Zendilla giyé dé, foóri yó maijjé. Londungor mazé. 14 tarikor din Londungor mazé zendilla maijjé, héndilla dekíba dé, zennó dhálar muk hoóra, híyot fúniba. Yá yó dhálar muk re kuleyéri, híyot to ekkán asó bec dure no. Ítara okule félai diyé gone, ekule aníre maramari óiye dé riya. Yala ARSAre ze Moge tuaitó zar, ze Moge tuar, tarár morar hóbor dui ek dinor bútore fúniba, incáalla, dua goró. Moge félai diyé dé manúic kiyólla hoóde ARSA loiyóre de tarár modot goilló héen koi, tarár bóle tuaitó giyé dé. Hás gorí decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati asó, añár abas fúnodde, onorá fottí ezzone dua goríba. Añárar mujahid ókkolólla, añárar ARSAr báiyaindólla. Alhamdulillah, zetúno zeçé za héçe zita, zetúno zeçé za héçe zita. Ar añárar Abu Ammar sáfe kessú onoráre hotá hoói. Añárar Abu Ammar sáb ek mac ói giyé goi aijja. Giyé de macor 17 tarikor din añárar Abu Ammaroré gereftar goijjé. Aijja 17 tarik, aijja ek mac ói giyé goi. Añárar Abu Ammar hon ocántir mazé asé, hoddúr cántir mazé asé, añára kiyé nozaní. Tóile añára fura Ruáingga zatittún añárar Abu Ammar sábolla dua gorón sá, añára fottí ekzone dua goríyum. Ze Abu Ammare añára fura koumolla ham goijjíl, hé Abu Ammarolla añára fura koume dua gán ká gorí nofaittam báiyain. Allaye Abu Ammar sábore ziyót raikké, iyór mazé héfazot rakók, hénkoi añára fottí ekzone dua goríyum. Tóile mor báiyain, añárattú din híinoré endilla monot tákibo, ek din, ek minit, ek sekend, ek gónta añárattún ín ek far ek far. Añárar uggúa híra, añárar ekkán hoilla aijja bon. Aijja zodi ki añárar Abu Ammar sáb baáre táito bóli, etó dinor bútore, ek macor bútore aró ekká añára mumikká zai faittam, añárar koum arekká torki óito, añárar koumottú aró diyan báfani barito. Abu Ammar sábore gereftar gorónor zoriya añárar dhoóñr dhoóñr siyasi gorí ókkol bekuf ói giyé de asé, háth ói giyé goi de. Acá gorí de fura duniyar mazé zedún añárar Ruáingga zati añárar abas fúnodde asó, onorá fottí ekzone añárar Abu Ammar sábolla dua goríba bóli. Añár hotáre eddúr mazé fúrai diyum. Acá gorí de onorá aijja añár hotáttu kessú hotá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.